Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. As if e-Antioch apha kwavuka igama lobuKristian. Abantu besenza njengendlela uKristu awayesenza ngayo. Ngicela ibambele lapha. Not because babenxiba impahla efanele kaYesu. Not because babethetha njengoYesu. No, babesenza ngendlela uYesu wayesenza. Then kodropa igama emazulwini elithi aba ngoKristu abanyane, because benza exactly ngendlela uYesu awayesinothi bathetha, abenothi bahamba, kodwa benza. Lento yakho yokuthetha inamandla. I want to tell you this one. Lento yakho yokuthetha ayinamandla. Ayinamandla. Hallelujah. Kodwa you will see when you start to praise, you will see the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Yet if I was wrong, there are people abathi silinda amandla. Azingile ukwenza kukhona abantu abathi silinda amandla okwenza. Lento bazalwane ayinanto yakwenza nento zelizwe. Into kemoyingcwele sometimes inento yakwenza ngoba when you start to do, then izulu liyaqedika. Hallelujah. Bazalwane awunawuze ulingane nomuntu ohleli entandweni kaThixo. Because xa start ukwenza uThixo uyaqedika. Hallelujah. iBhayibhile is not about uthetha bazalwane. Ngicela nje umangcwele ngicede kuloqala. Ungathethi kakhulu but benze kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Because sometimes uSathane unika abantu ukuthetha kakhulu bangenzi kodwa bathethe. But ngiyacela umangcwele mina andincede ndingathethi kakhulu kodwa ndithethe kancinci ndenze kakhulu. Iziphumo azikho kuthetheni. Iziphumo azikho kuhakora, iziphumo zisekwenzeni. Talk about